Үтө күнүнөн күндү истечилерби тоону караачыларби теги тетимче ахадим бу телевидениянын уна радионун теңге такса турар бирини көрөстөлөрөгүз. Бүгүн студия Ольга Степанова уна Михаил Эбристовлюдектерин там бирини Прокопика барбыйдар. Де государство кандык бары государство социальный гетин турга бу дойду кине сайдыгын көрдөрөр бир сүрүн көрдүрүү болот дейбин ол деген президент Владимир Путин былас кандык бары органдарга тахамдарга көсүүгө социальный сайдыга кайыска болгонто уран аны белгитир беги бүгүн жекепсети бу социальный кайыска бир республика бүтө кайда быгылакты үлелии камсы жылдарын осени булманна туо уле барарын туунан кепсети бүт онно сакар республикатын үлага онно социальный сайдыга министр бастыгы сол буячы Иван Иванович Алексеев кыттынылар беги телефонун колбонон турар 32 06 16 32 11 6 16 он тохна те WhatsApp нимерети экранга көстөр итиндеги сургунан бири олор окутун сөп Иван Иванович үтө күнүнөн жакадык таны бу социальный гедин үйдө бир сүддак кең болду ажыбанна офсайнан ке ылбытча бардан кабанылан капсирки яксуу колен бие манна сорок өрүтүнлан бу бие берилди бит билеме капсета атык бидете олкуту бу кырдыас састахту агам састаг жан тухнан кинерге туук көмүскөл оңулдун тухнан тууле баран тууну офсайнан ондо капсети ак биттен этебин онна билхернинде он таглык кабан капсети битин алыста Пытыкырдык социальный защита төркепсетэкэ бир час тибеп болла. Ол эми бүгүн этипи ага астагы жоңго ханнык болгом топ эги урур бутын. Тогодетэкэ пеги он агы сылтан эми игер. Дойду президент Владимир Владимирович Путин. Яхтыра тахыттыра национальный проект. Кеннер он 12 национальный проекттен бир национальный проект по демографии дем болар. Ол демография эгер государственная программа бар. Үчүлө тахта старшее поколение ден. Ол программа эгер пебо ага астаг жонго ханык болгомто урур бутун. Онун программа эгер үп катчы көрүлөн турар. Ата кепсета кабылла пе республика өтөр билген 960 тынча кеголор болгону 1100 саяде. Опсая 1164 тынча ке ага астаг жонго бололар. Ол ата опсая сантан 17 брайан. Россияга болар Российская Федерация эти брагына болар хүрбе хетте брагын болар. Ата пияха республика ары эдер хастах нелинен ак биттен тек кайып. Уна республикага пияха ола холору уна орта кәме 19 сылга хетте 12 хаска тенесте. Владимир Владимирович Путин сарудагынан 2 тынча хүрбе 4 сылга пияхи көрдөрүнү ола тола холору унун айттон агыс хаска деритрир дек тек бит. Ыраккан сорук турар битти. Ыраккан сорук турар. Анна болла аны ола холору унун эре уапакка эти билген Россия правительствоттан үйеттен тох тенкелер ничего так активно долголетиден. Ол так ки кырча сагар тиддегене активный образтак булуктак. Аллах кавып сенин кине активный диккеттан ни тугавалар көрдүрүтеди. Диккеттан яктак. Аллах активный диккеттак тен аны активный долголетиден программа керектек. Аны активный долголетие пияга хүрбөт өтсүлгө 6 10 таска керектек. Ал та ки 6 10 тагар дири лоханды көйжөккө готок болбакка обществога активный член болуктак тен ордок турур. Эти була нас проектка кидака булырын 19 сылга пияга мобильный бригада терьерге улхан көмөк албетте федеральный бюджеттен үп карчы калам пии сүрбө үс машина атластыбыт. Эти машинаны булланы улустарга ытаммыт. Мобильный бригада тохол лидер болохотна кине буллагана кыржагас ага аста жомутун именно тегерге алар жону. 6-15 астыртын такыу жону балыгаларга келдерерге ден тоо. Көрдөрүргө деген улус кинлерге деген агалар болду ади. Тегерин улдакка. Ото ул основной гыла задача тану пеге инен эре токтобокко. Эти масналар төттөрү тары мене наватындар ден пеге тейче тар тын электригер почта лехетин, налоговый лехетин, пенсионный фонд лехетин, лохтак жалты лехетин, пеге социальная защита салатын лехеттерин, центральный район
районе балыга брастарнин не электрге тиене ме агаста жомутун көрөр курдук выездной бригада курдук олуктак. Эти бригадалар үлөлөрүн халатлар. Булрын масналандар ханга масна жана көрбүттөр уло шебана клейкалах мандык национальный проект старшее поколение ден. Эти масналар уже үйрө үлөлү жалдар. Өчөтө дуруу я карыста булун министерственин кетте теңелүү хар боллак кетти. Пеги ага дорога харасыл министерстводын кытта теңгөлөлү бит. Только Дёханада хепке жүргүтөр көрдөбүн, тогу дете кате скорый помощь масын табатак, муну социальный такси эми батак. Кинер именно мобильный бригаданы тиер масналар. Уну жону балыга тиер кеден. Диктанын туу ону биле тон сагаламмыта программа буйтунан болдуади. Сагаламмыта да үчүгөй бит. О кымрыты олок кымматчаны көрүп кестиге туулугдулар. Кола бир жетигерим тааинин курдук жоң. Кола бир кинилер буллана балыга барып кактыр ок болду аны орок жондор. Оларга билеги социалдык үлөттөр дийелдер. Билеги тургунан социалдык үлөттөр дийелдер. Яга хас социалдык үлөткө агыстан 11 кейини көрөр. Агыстан 11 кейини көрөр. Уна билеген Россиядан система нечелометеха система долговременного ухода деген киренер. Эти именно активное долголетие, оно лохолор уготарга. Оно было на системе долговременного ухода, эти блин пока пилотный проектен киретур. Пьеха, хурбе бирхилтен кирехте. Оно эйлгеттен был, пьеха была, хурбе холга, пилот бэгэтнан ханаласка. Юха халумага уна жекускай коракка пробул, дан көрек бутын бары бут. Эти системе долговременного ухода ден, эти энэппэдэн курдук, кырджагас жетир лорор, кэммат инкияха сиделкалар бар булуқтақтар. Постоянно кинди көрөр истер. Именно кихи интернатка килбекке жетер оларын эре кинеха көрө истей бар булуктакте. Аны катылан этем хербе бир жылдан пехилага келер ихтак бит бу республика утер. Бар тер килер чоди. Очо бийле интернат болон тахсалдар ду кайтак. Эбитен тухунан сөбүлөн бухитнан атыны гүлөттөрүн ылагат дигин. Антон, эти социальные улыбки, которые блинги тургунан, агыстан 11 кейни көрөр болла, аны сиделка бар болла, бир сиделка бир эркейни кайын көрөр болла. Да. Они постоянно олар ухтах. Олен хим бир дополнительный улыбки надо болары болу. Бэй блин, аны ухоттан көрөк бүтін на. Тогда дека эти система долговременного ухода, бэй уна ме дорога харастал министерствотын көттелі ухтах бит. Кеннер бир список тахтар, бэй бир список тардах. Ол список кеннерін холбан баран, көрдөк бүтіне баран, кем именно надыр. Кеха, он на кое-мого роут тем баран уже пихас дополнительно лёгит надо, он уго танк рёх так подбил, будет бегал игр. Чуть дал баулок ютер ведь, он оттан дарк так был дагана тен кисел ведь, а на том был сосед нюль лёгит тен идёл бар, дин хам настрах дакра дин кепсети бара лёте ди. Билин кайда тен, эти кепсети он нар бу дойду салтатын тамга тиеби харлла тавты ди. Оттон 2012 жылга ым Игорь дойду президентин яктар так уттурди. Хамнастугар. Ол төмүгүнөн пеги брастарга, учталдарга, культуралуу улуттарга хамнастырын үдөттү бит. Целевой показатель. Ол Игорь социалдык улуттар эмне кирелер? Ол эн 19-19 жылга кендер хамнастыр үдөбүтө. Үдөбүтө. Оча билин кендер эмне целевой категория кирбиттир. Чеп. Аны туура мен бүгүн жаштарга төн нимере кылып бар кылды. Агам сааста жоң. Бу маннат бихака республика дәл бақтар ілтілер бағылар дейбі күн жас жөні көрер істер. Өпсе өте әбәрі бейіғы дейінді. Оны өтінде етігім өте қолы бұл бұл тәр ілтілерге тұн кенлер сайдыларға дейік қаду, үрімінлерге дейік қаду, кейі құрутын барар дейіп әтәтін. Дұ өтігі дейікті бар көстейді. Ата пиха, уля у нас социальное хайды министерствода, анынан ағу он ағу стерлтелях бит. Республикарнен. Эти барта государственные тертелер, государственные бюджетные, казенные, автономные тертелер болдар. Ол ағу он ағы стерлтегер 15 кырджастыр делері, 6 психоневрологическая интернат, хас улу сайып, яха соцзащита салата бар, а тут 5 тертелер. Уна оғылар көттөлі, уна семьяны көтті, жекергені көттөлі лир социальный реабилитационный центр для несовершеннолетних тем бар. Уна ТУСПА реабилитационный центр для инвалидов и детей инвалидов тем бар. Ол реабилитация өтір. Эти 15 интернат, антон, жанныры дүлдері олы, ұрут қас ұлу сай бар еті декір жастыр. Бар еті. Оны кеті өнші тағы сылға Коми республикатыр лұхан бағар болбыта. Ол кәнеттен лұхан ердебіл кірбіте, кірдастыр жейлері
тасыры дегалар ұқтақтырден. Ол кәнттен пейминистерсі ұлықын өлені ұйтан еті барларын 15 интернатқа түгінші 300 кейлар білген. Әті 15 интернат барта таз де. Тас олаты барыны безопасныска әппеттер делер. Онтан болла пияға 5 психоневрологическа интернатқа түгінші 16 кейлар. Ол 5 интернаттан томмат интерната, Бүлігі сосновкаға, онына әліқмеға бір корпус мазде. Олен бейінде ұлқын өлені ұтаммыд, бұлырын томмаққа 395 местелі ғана тас корпусы тұттығыд. Эте корпус ғаната ұпсы ғаната 605 миллион болла, эте 605 миллионтан 400 миллионы пияға Россия пенсионы фоны берді, көмі бұғытнан. Эте интернат өліға кедді бұлырын, олен эте томмат вопруға бұғарылынна. Аны нас проект демографиягер туту әме көрілдер, әте старшы поколение программатыр, олен пейс основкаға білуі көрттігір сүйіз бейі местелі әме спальный корпус тутутын бұларын ағала ұппыт. Бұларын ұмы егер туту ағаламыта, білінге тұрғынан үшет әс бітті, онына күрішетін ұғырдылар. Бұл ғыл біттімгер, ғыл бітті пейте корпу өліға келдері қтайық бет. Атынне тоқта ауаққа пейте әпітім күрдік әліқмеға бір корпус пұтамемас, олеген программа керемет бұл 200 местелі ақспарны корпус тұтутын ағылықты ақпыт. Националы проект шөйеден әнні программа керді ақпетіне үбіләйіне үксе федеральный бюджеттен болар. Өп қарчы 99 бұрығына. Қолыры білі сосновка корпуға офсай стоима 500 миллион болғаны, онтан 5 миллион 200 республиканский бюджет, онтан қалбы 99 бұрығына федеральный бюджет қачыта болар. Әлі оқымаға мен өнік жа. Оча үлі бар баттер кияқ соқ болады, тұту барар әбеттен үйде бүкелер болғанды. Тұту бара тұрар, ол дәйіне пеге күскай қораққа оғыларға реабилитационы кен тұпыпыт, мирны қораққа қарыс қалден, кен әме келбеті өләған нүрба қораттыр, атан тұту пеге министерсі өтір қастылай бара тұрар. Оча үлі барар, олақ тоқтан қалбат. О көмәтінде қолы бір кадр бап бұрғыр тоқтығымы, тетінер келден кәлі тұрар болдақ бітті. Өтелер білген, саңа тұтулары тінен тоқтан қалбаттыра болу. Қолы бір әнеттен кеттің, үнче қастетін, қат жасулары кеттің. Интернаттарға түгінші 300. Түгінші, итәл бақты ағаяқты. Әй санаты, үсі өшірат барды. Оттаде, маран әппетім күрдік республикарынан әлбәқ аға хастағын кейі барды. Сүйіз ұлттығын түгінші кейі. Аны білген әте, атан, пейе республика өтері болбаққа, Россиірінен бартыр, хен бір аға хастағын ақсан әлбі тұрар. Қасылайы 5-6 бірген әлбі тұрар. Олеген, хен бір итінлік интернаттарға потребность бар болу? Әбей бара тұру. Бай баны бейкеп сәттіптен салғы еқпі, білген бұл ғастоқты бұл ғабар еқпі, декінді стәшілер біт, оны көрәшілер біт, білген реклама бұлы, ол кәніттен де кәп сәттіптен салғы еқпі. Өсет өгілі түйкінінен күндіз тәшілер біт, көрәшілер біт, әге бұт әтім чәхеден телевизияннан, арадияннан тәңгі тақсар тұрар бейдіңі көресі тұлар ұғыт. Дебігін бігі көпсеті үйді бұл республика сәсәліне сайдыға туылы қамнас барын туынан бұл көпсеті тұлар ұғыт, оның тұнны барытым қабан бол баққары сорғы өртін бұл бастан бігі көрді жағас өттін ағам састағы жоны көміскәлдергер туылы ғытылдарын туынан көпсетті біт. Онта халғы бігі бұл әдір ғылғы көмәті ғынаны метарий яқпыт. Жетті телефондар бұл сұрылдан тұралдар өтедікке 11-6-16-11-11-06-16 әтін емәргел ең көпсеті екітті қытын түсіп. Я уйбай бағана вестиманна активны долголетием барди үйді білдіңді де. Бұл тоғы үйді білдіңді кім нақ келелілер етінді? Атати марын әппетім күрдік. Олық олар ұғының әрі ұлпаққа, ана активны долголетені келдер еқпеттен сыл задача пейе қатырардын. Олығын пейе бұларын 2019 сылға ақсыны егер программа келдер бепетін. Үтілет тәқа местик активному долголетию 55 плюс ден. Олы ата атыттан дұқардақа бейім бейстерттен тақсыл бейе астақ жынға кейірі программа. Әті болдағыны жон әтінде пейері министерсі болбаққа Дарове харыстығылы министерство, спорт министерство, үйерек, занятас комитета, культура министерство, бары бірге өлі әмет, бәуетер без задача тұрар. Сәбі, ға?
Иди киде, да? Иди киде, тура. Ситаре там бисал, тура иди киде. Это не было джону жарыктыр, жаңа болланы үйерек программаларын келдері, арпияқа қолары, үйіз көліне сқолары шөй бәді бұл литролар республика бұтыр. Алтаттан тақа тұғынша кей бұлырын ұрытта, үйіз көліне сқоларғар. Эти барты, аға астағы жамуд бәлірі маңдық активны обществуа кеддендер ден ада чатыр. Обсайлы маңдық тақ кәте активны долголетие ден өйді бүл келбететін мәні ауы батақ болады. Қолы бұл дойдул он тахма үрдән тедән олорор тон саха ухан активнай тон дон олоққа активна үрдәбитин көддөрөр болади. Сен бу итилристен бия кеште бит алло. Алло, здраволарың. Здраво. Здраво. Өтө күнле. Мен бу аганы састак огодок огоннарам. Сеп. Ой, тоо группен далиптин. Туағымет, туара көрілді көтті көп біттірі, ол отоғыларын кене қаты, ол оны дарғына біл. Ән бұл жақ құскайдың да? Қатас. Қатас че. Жәрі бұманлық жоң, ауын үш саста жоң, туақ, өйе біл, оңғылу ғай, бұл кесе үкке местен бе, екі істе біт алу? Алло, мен бәні ете көл. Туақ, аммар үйоны ұлғы қар Домпер инвалида бейінден, күндақтан деледен, көрілдер мен тұтылдар бұланын ақты оқты. Сәп, ебік кейтігі құрыдам еққа. Бастықы етітті ағалығым. Ағоныс астақ болақытына, оны екі степен инвалидны астақ болақытына, еға сасарыны үләйті сығырық бұдын әп. Кені кәлін, еға көбінің әп. Онна воланы ге жакуска коракка хатаскалар боллахатна пеха комплексный центр социального обслуживания дем бар. Ол онна обращайся кенда хатна яка социальную лехете прикрепи к нахпыт. Кени олата бу жакуска гелан кайдда тинду хатаска бетер бардын. Пеха жакуска гавар. Жакуска гелан жалдара. Ай мактарын ген билин дерин септе. Сеп бу ай кис вопроска аммалугар. Урут бара дима. Урут кетенче тагыз сылга дере самарсонга барата. Кыргызстан жерлери мас ол хабылдыбыта эпитем жамарын баарын безопасность капеттеби полонде он пеха аммалу хугар интернат тутута бланга хох или гангерге пеха курбухах ха усалданга бехем бир местелях ханга тас ике тынчага сылга тутулуу же бар ол или гангер улустара жанронно кирелдер анда сулусале дем болбата тинде манны жок кана деп бу улуска тутулдар деп акка республика тахам нак болбат республика тахам нак бар улустан кийден кинлер тин олуруктарын сеттен инде кайтак баралдары болду багаларын белере сай булын жүрөлдү канны барабын денте адырына Бәлірі социальный защита салаты әртейінер заявленіне құрелдар, оны кейі бәті талар, қадына барарын. Тоқ оны таларығар месте тақынады. Месте бар болғаны, ол интернатқа документін бартын қомын бұны кәттіп еғі ұтавыд. Қолар мен бәғі ғой құрбуаққа, как раз әджен кәлім командировка, ол оны қасты кей аматтан мебі алар. Маттан балдары де. Себе, бұл айтыларыме істен бе, қасе мұнтын бұл бейтсерім бап проспеді кейдетті бет. Істен бет олу? Иван Иванович, аммалар нағаты бұл аққынан бан бір бап проспеді айтықтым. Жәрі? 15 жылдақ бұл Велике Победы туыр. Сәрі бұл аққынан қадақ нағады. Жоқтары де? Сәрі, сәрі бұл аққынан. Сәрі тұл аяқтыра. Сәп, өйдінер, сәрі тұл аяқтырым ба бұрғын. Сәп, өсік, істәбет алу? Дұрауылар өз. Дұрауы. Бұ, аматтан Аласкалар әртелер бәтеді бір. Мен бағалықта ағасы кізге өзіп бұйына тағарын ем. Мен ұрауыста көрді өметі. Сәп, әтей ба бұрғы бі, әтейін ұрқыттан бері әнді әтей ба бұрғы. Бі манна бәбі салықта бұтығар тіреді біп біт, оны сөзі тіреді яқ біт, оны бұхардақтарына тағырық бұтын сөп баға болады. Де бұ көйі сәрі тұл аяқтарын тұғынан етті, дейдер қандайды болалар еді. Топияға бұйыл кетігінші үрбе ғыл, күдік көйі. Улу көйі юбилей болу бұл, 15 жылдан. Олықын тағымнақ пияға мероприятилар болуқ тақтар бұйыл. Онна, ұтта, әрі тұлай ақтар әден, пияға білейін, әрі кәміне оғылары дем бар.
статус. Он на херик тлачар, он на тыл ветерандара. Он был хотротагата, дойду президент Владимир Ильич Путин, опять эти послания. Тыгар, ветеранам войны, это он без тынча, каковый каме корольдар, он на тыл ветерандар гар беген тынча каме. Он на туспа пеха республика вытыр, хери кемня оголоргар, хери оголоргар дем болар была. Он на туспа пехи бяви тамек закон нахпыт, Россия бартыр эти законы лявет, пеха туспа республика законова. Ол он на пехеме туспа каме коровит. Пособия, интернат кавар боллахтарына очередь келелдер. У нас санаторно-курортный путевка мелалдар алтунан. Этини камелер базы. Стах полна. Дора боларын, Иван Ильич, тайтыма тетті кырдиастер дейлері дүксіну олар, дах кырдиастер келелдер. Итті тоға тедінігей. Төрет біттерге сыйын олар иян, етінік болды ду, етінлі туа амет, үлі ғытылдан кырдивыт төрет біттерін інік дейлерге туттар баткына ден. Жөн үксәте төһде оғлорда ақболдылар туттыра тұралдар дене ипти. Тоты ни балын өскәте дебит. Ататы олох устук вопрос болар була. Устук мораль әттүгәр. Ата кеде закон әттүгәр көрде хан не семейне кодекс кеме нормалар баллар. Ана ол нормалар һәм бер үлеләвәттер. Тоты та семейне кодексның үлеләтер боллахына терапевт бәйті заявлені ғор еқті оғыты бар. Бұ мейін интернатқа келдерділерден. Оны біленгі тұрғынан бір де терапевт оның заявлені ғор елік. Ота кейі бәйті талар бола қолыра. Кейі кімді аны сұттур бұрабы ғоғы болу, тоғы дойды дақа балығыны рас-рас болар. Кемері өтжер, кемері көрі үстейін ады, тоғы дойды дақа кейі күрідіғаны үйін бірасты көметі нады болар, сиделка да нады болар, пей интернаттар бұтыр, оны көме бар. Аны болып интернат бұтыр, те қолыру обществуа ары жонлар хорор сыйғай дүлдер. Интернаттен бірағылды бұтын жонлар болтақ. Етінде пейі условия тереяты бұт. Домашны условия болуқтақ тен кеннер кинотеатрға да таққалар, театрдар да кереллер, спортынан да жарықтананлар, тағы да қакөле дейлер. Хорох интернаттар социальный туризмға қаталар. Олаты музейдері кереллерін. Пейі те условия бартын тереяты бұт, оны аға аста жонлар әме бәлерін кіттекерліге керенлер әме кендерген тірейіне болар. Оны бұл әді. Сен тұқты жарықтақ күрдік болан тақсар болан тұрады. Олы ұқсоқ отыған ұп баққар оны болан тақ. Истебет алу? О, дұрау барын. Дұрау ба? Мен оланы тұқ бапырығы берәне бірдім. Күрдіңіз жонларын тірепті тауалара тұқырдық. Сосияны туа қақыр ұқыр әп төлеммен. Әте сізе өкі құрдық, қамнастақ, елі оланы опекуын құрдық түріптері ұлықтың әп төлеммен. Түріптері ұлықтың әп төлеммен жалын. Сәп, бұл етіңді мистек қа? Ола, дұрабы. Дұрабы. Ұс алда томылықтан, яғын ұрыслама кеве. Әтелгі тақылынан сосияны бұты әрігер совинна, бақамта ұрар үләйті әдәркейіне, Ивай-Ивановы, әңгірдәлеқкім бағыры бұл. Мақтал. Әдәркейіға қытамақ үләні сүге әйдері бітті. Тоны үләғар сетейіне, бапырлығым, үті олаққа кейді оны наға сүйей болыты. Тоғы кеті ұс алданға ұрыттым дейінде. Активизация ола, соң бұлын ұрық. Соңға жа үләні тұғасарым болар. Үті құрбақ, Олақ қаста фирмерлер олар олар, оны суалларын тұрсарарын болар. Жоқ-жоға әтергілі бұл күрдіңіздер аянлылары бәр, бейінді кейін көрер бүті бәр, наға шүй болу әті. Бұл түн бапыр өз. Аны болуына бұл шүрді үш масқына жетінге. Үті масқыналардан ұс алданға дәрелінмеді, суақ тұген. Аны болуына бұл долгалия кейден. Үті программы наға шүй. Бұй кәрге мінен әне чөліңлауы онында Мұхаманнығы активный позициялы жон бұд. Оның жонлары барлар. Оныңтырғы тұқ па сирене үйін күрі құтындығы ген. Ге мақтап. Жәрі бұй кәкке үйтілерге құрыдан бұй қа. Ата бастықы вопрос тұқтен бұл бұтады. Оғо бәтін терапетуер апекунство көйіне формуляй дұрды. Ата пияқа бір нема бар, қолыра интернатқа келдер бәк ұрды приемны семьяден, Кырджаский еқа. Ол ата кемемет Кырджаский еңі көрөвін дейті ағаны, бюджеттан қатшылан кені көрөн өп. Токы арай маңында тұқ бар. Бір үрді біл, әте кене қаймақ болу ұқтақ. Атын кейін ұлықта. Тауы деді қатай, Марын әпепе көрбәкен бір семейіні кодекс бұғытынан, семейіні воспитание бұғытынан кейі түріпіттерін, аймақтарын көріқтақ болы.
Хасылайки, хастыда километр ханга хол кирер, эрге холлары ремонтнулар. Хем бир хол тупса турар холлары, жөнкөрдөр бол. Антон болла пеги, пока бәйбит туу кайна орар бул булак дейт ахатна пеги, булырын курбуга интернатыр ханга маснал булпыт. Онна усалданга эми эти мобильный бригада быгытнан булырын бир ханга маснаны бербит пеги. Усалданга бар дейт. Экке масна болла. Ханга ола ата, пока хол табыллап болла, анан ханга маснаны айнатактан ары шөй условия айнактыр эте болла. Bu konuda bir itin hani isten bir ağam bir himre sosyalne diye bütün uçarakı turur bu pıtır hatta uçarata olak kamsabat invalid первой группы по зрению ден ветеран тыла болла ана сәри оғаты болуын син доден ұйыппыт кылгасты қорой дамыз етлен эти вопроска тан білек қанады қанық ұлыстан онына қанық интернатқа заявление ғұрбыттарын Багардар интернатка просто месте хога болу. Олеген кәтеген. Сәбә, де білейін бе, кілгас тоқты бұлға бар яқпыз, онтан кәпсәті бітін салғы яқпыз, онан бейтін істен көрін кенетімін. Күнді көрәшілер, істәшілер, беге бейлі біт, үсті хүмар үктіне біт, ұйбай баны сенне, хитер құрый даватың бұғылат, дейді, дейді, қола бұрды, сәл тұл бітір аның боллана, тұспа сұлуи ұлықтақ болла, екіл жаста дейлері келдері. Кені өшірі тұғық керектақ, олай нәті, көрдігі мәті, еті бербік кеға, қанды құлуыз, адырығын, Курьергар, он напихивал лана, типа прогумим бем, тус бем личный контроль галыгам. Дробалрум, мяхан ластабагат, тан суруя бут, дьегер, усим белит бар, и кекен белерун коримметтер, вопрос бидин маннык, благоустройство киллерге комил хёхтары дудин, эйталлар. Дьелергар болла, дьеулата. А то пеги материальная помощь, эре корюх поднеп, материальный каме улаганы пега продукта он на тангасларга. Благоустройство к киллерге эти не каме корюлюет. Болю кметтен урьябын, агун алты саста ебин, калгаттан юкусгелгел джебарабын, үлі екпін нада, соғата ебин, оғалар бін ити екпін нада, пір юкка туоқ дейін туттар баппын, бігінектерге туама корюллер дуген айыппыттар етелінік. Қолабыр етін кені туттарын бағар бап болады, оның үләдені мен ады болады, көрі олар ұқтырыны мен ады, ол етіндік балығын еті қайда тақсықтырын сөбей. Тәте некке пеге боллағаны марын әпінің күрдік социалыны үләйді. Үтіқтен сәпті. Үліқме боллақтыра, үліқме қорыта боллағаны, үліқме ұлуғын социалыны халалты түгірті ектірін ады, Мамонтова Анна Виталиевна. Сәп, оның кейді ектірін ады. Сәп, істәбет алло. Алло. Да. Алло. Дарабы. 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 Эти социальные дела очередь ставят, мне эти группы лайнбелицы. Он волла на он чу очередь посмотреть бас, она волла на эти вопрос волла. Эти социальные линии там, где все тут угодно, кушки на габар, где курдук. Ага, себе, себе, и кем есть тебе того? Алло, здорово, Лара. Здорово. Тата, там-то ты и пен. Мен деген вопрос тақын. Өте ұрып Путин деке күрдегісі интернеттерінен ақшатар күрдіг әпті. Қаянда ғана олар көрмектәқтір дейін қадары әтейді ғоқонды тағарар күрдіг әтейді. Олал оқа келбәті әді өден басығы бапырғым, екіз бапырғым балағына. Бұл ғысыдарыстыва тан үбелінен олар орды, бұл интернетті келбейден пенсиялерінен олар олады дейін. Ikis üç bapuruhan ballarına iki kurbağa henüz attı diye kızarsa kendine
Mieste tete hani wanna je to wata tas do mas tujen. Sepjere. Wanna abittane itallar je. Ya haja kuskay korakka ikki sosialne je var. Ikken hette 12 kvartiralar. Olata opsay 104 kvartira den. Eti jega invalidtarga pe berebit sosialne jilyo kurduk. Olata kenner sobsun nastra wata kenne beler olar olar. Ona kommunalne derin tölüller. Ona te bu ikki gruppalar. Ha, ikki gruppalar kenne ochara katror bola, ona ochara put khamsavat dir. Ata ochara put kenne khamsavat tagade khanga tutu baralik. Ati jeler tutulu butran kettem blin opsay opsara respublika den baltrat inchake. Ona bolla ikki инче 10 агыс 2-нче 19 ке гылга 15 реке тексибиттер очараттан. Ал таке холоры бета такудан да кордан очарат почти хамсава кош. Почти хамсава дейт. А тутут өттүгөрөт така ата булан бар. Этендик жерлер надалар ден пияны утого дейт така нелер ордондор хим бир бәләре жела курдуктар була. Интернат курдук потах, домашний условия алар оллар, бәләре коммунальный төлөүлөр, бәләре асастарын астаналар, өҗеттер дә понимадыктан бәләре дә өҗетти бырыктыр. Җеге курдук була. Җеге курдук. Ол этендик тутуны пием бир үтәк бүтән ханы. Буланга алар, буланны хатыбыт аттан бюджетка пока үп хатчы көрүлелек. Буланга бар. Интернаттара чаталларды жанып бутади. Ата мен маарын эпидемия национальный проект кирен тутууга албек үп хатчы көрүлүнө Россиядан опсая үрбөтү сылга дери Россиядан 4.2 миллиард хатчы бар тутууга именно интернаттара тутарга. Оле мен ана бунан интернат аксана чыго. Наоборот, аңа таз интернаттар үләге керектер дейін мен әрінемен. Оның үтінде барына бүтін күдік сүйістен тақсадығынша кейі бар болуына бие бары оға. Иккері тәттіңінші кейі де интернаттар көлір әрді. Оның дүкінді қын нады болары бұлды. Антон үбілігінің іпіттір әйқын. 15 государсына интернат бар. Онына олланы үбілігіне 2 источниктан. Бастықында республиканский бюджет. Икігінен болы олары жон. Эти Россия правительственное постановление отнан, хотя он без брагин пенсиаларын береллер учреждениега. Хотя без брагин кенерге халар, хотя он без брагин береллер, онна МТХ-не, ахатахана, таганнараллара барта учреждения бета уйнар. Бета уйнар, ди. Эти курбах дейтіні ипыта ди? Курбах, тас дейтіні капсалдың? Ага, икі тәстіх тас дей, икі түгін чағы сылға тұтылуыта, опсай бейін бір кей олар орынне. Бо социалдар тоотарип тара улаканы ийебиттер бир килеби эме каллактары 230 сул кубайди саата сери олорго чепчети нада бит пенсияттан тутулук тадилдер уһунну гүлүлөн стаж бит дел бак буллайди социалдар тоотарип тара улаканы ийди тибо проидатын ду атта мин идеватым тинне атта сос обслуживание тариф тарны тадилдер бола атта тариф тар бу пеха единайдер республикардан анна болла аны тан кемере чепчике дир, кемере эрехан дир. Атын анол тариф пока улар ер бланы ох. Саз защита мин дыраблырым мин бастығы группалах пен эбилитационный центрга кайдам тен яқпен сөбей ген жаңыттан айтабын. Саз защита уз кенер бар бөхілік бітігер суох үнкір бөхілігер дебит. Бұ жаңыл уға. Атох социальный атын реабилитационный кеңе керектерін бар болықтарына эң бир үңкүр деревне пеха социальный үлэхэк бар болықтар. Ол үлэхэккетен әбеттер олықтағы жағылттаға бағылыккеден кене заявлениетін улус кенер батағайға келдеріктәк. Ондық балар болды. Оны көрам баран кенеха путевка берен ұйталылар репутационный кенге. Арай социальный үлэхэд бетін, иетін социальный обслуживание көрігілген сөп түйтіні барын құрыйда бұппыт, олды олды түйтіні дәсті бәтақ бұғылақ тек олы бұрты бұ, олақ қан ұру аймақ боланынды көрір көңілләмәттін. Ол приемный семья көңілләмәт, отта хэм бір социальный үлэхэд бетін үйетін көрірігер. Так, хамнаска көрбек болы. Иетін ие бұхитнан көрігі. Да, ие бұхитнан көрігі. Алло, Истебет, үйтігітін берін. Мен болуанын Иван Ивановичка тұхайын вопрос бір әргіне бұл. Жәрі. Мен оған болуанын үйтігі әкесі бұл қоға сөйсәні өркөт мәселенінен денгі веріне тәкіттен, үйді өрің бітіректі. Оны кесті тәкіттен өйелінер болуан үйлі көрдіне көрдіне жүрдіне көйін үйлі бұл бұтаға. Үйлі
Социальный работник. Социальный работник. Ага. Алло. Да. Истебите, а? Алло, Чугунна. А, какой пересечь Чугунна, Иван Иванович? Мин манны кейтыла. А вон нас, кирдяга стул, то хлебота давай, то хачилагай, то... А вон бестях, то градница давай. Хыра радица, ладу, бир оба вонна баран, аяннан нет. Хлебота тен. Ага. Бо юран битер битого. Ханну лилин сэвидди, бу сэсэнэй. Эхил битер эдди, ону лилиннан. Та эхил битерде даганы дипломын комискайта даганы үрзуметин пиха гылын хеп министерствога пи министерство ут коракка жакуска коракка Петра Алексеева алта дроп бирден адреска барбыт онна кален отдел кадровка кирен үрзуметин халардын аны пи бевтерду эветер анустарга анустарга терилтага хем бир если социальный верхтак болган аны онна аны эдер үчөт пи ханада хем бир үлөвтер да же Ата агон агон бес астах кеге ханды көлгөт адя. Ата основной өлгөтө кеп пенсия төрөлөр болот. Ата пенсия та асанан кеп пенсия та уна пособиялар эмек агыллар. Аны бола кини бете социальная защита салатыр баран документнах баран иттагына кини ханда шөй информация бартын оттан көдүрөктөр. Кыскачы сааттан төгө көмөк өрүлүктөгү ден. Bu drabaların tiyalı sosyal ülhet kuvvet sosyal ülhet derittin ülkelere rakan üksüger körüge bar kırdi astarca hani ona tutulur diye galor olur ona ham nasbet bir sosyal ülhet derge spes tanas körüktere dojene iter kırdi tane bu tiyhidiger olur dedin o bu tiyselini tiyar bar sosyal ülhet derittin diğer üksülere ona tutulur bollar yani bu bartın kine ülleri dojene iter. А то пиехать город у нас ты гряден лехтерга тох арарлар арарлар ты гряр бир социальный лехт агас кейни коренеп коракка 11 олеге маран эти петтерин эти иттлар дегендер ты гряр ары устук агастен олен кендер аяк кейни корелдер коракка 11 кейни корелдер туган норматна норматна истебит алло Алло, здорово, Лорус. Здорово. Мин манды бопуласка тиддем. Алло. Чес тебе-то, а? Здорово. Мин манды бопуласка тиддем, моя, тенер ебез. Мин перебег группалайм, белю дуаллахын. Он тоен, хоруи веренер, оно, барар келер прееха тюленмед, оно, бо, кайттага итилю тюлен юхтахту, тюлен юхтахту, дейн, уйитабыз. Ага. Сеп, иккеси итинем истебит, алло. Алло. Ага. Үтүкүнүн. Бирети, Иван, сиздин маан электепе серий готууну херитулайга кеңден кабылдык бала. Муну күйө эттен 5 сыныптын этенин ток күнөн берти. Пенсия ябилген кештен бара турушу бар. Эвде эттен 5 сыныпка кеген азыр эттен чыны толор деп бериден. Бул кайгы мактал. Сәп, не білген тенде құры үйді оқпыт, ол үйіне білген қылғас тоқты бұлғы бар еқпыт, ол кәнітті кәпсетті бітін салғы еқпыт, жанына бұй үйді құры істі еқпыт. Күндіз тәсілер біт, оны күрәсілер біт, бұл біт әк түйім әқпеті көліктен әбіт, ұйбай баныз кетінде ұйтан әрділер дейбі, сәрі ұғытта, сәрі тұла аяға дейін бүліті, туғыр тұла ақтыр кеттік дағаны. Дұғыр тұлар ұғытты. Марын, әпкеп әппетті әкә қалбытын бұла, сетері әулеген екістен еттілер. Оны ұлы, атын, пиеға закомы бұла, әрі оғылыры дейін бар бұла. Ол анан көмө көрүлөр, антан эти итачы итер де туспа атын көмө бар болоду ден. Ато пока билиңи планга аны көмө жок.
Ата некитла киреллер, аны ил түмен депутаттары даганы, правительство даганы билеген этепи, хэри оғларын законы горулар, тегелер битер, дене улег алан көрек бүт. Бұйыл хүрбе алға, кетенче хүрбе алға. Ата дөсті бір еті марын бол бұт әте, инвалид оға үйренер боллағаны проекет үленер түден. Да. Аны үйрақа барарғар пейі проекет үлі әбәп бүт, пейіға әмтені барарғар проекет. Төлейін көрілдір. Кәрі барар ғадды. Аны тұрам, бұл өші бейдей біттар, бұл бейді дейігер бастығы қарағаннан инвалид әтті 15 састақ, 100 группала, орты састақ, онына инвалид 114 састақ, 3 кей олар бұд, 100 инвалидтер бір дейді күрі, бүйілі күл олар бұд, оның көрі кәсі сәліні дейі қайдақ түбі еқтірін сөбей дейді. Үтігер Кеннер социальный дела керектерин бары болуктарына заявление көрген очеркка туруктарынады. Ата маран эппетим дей очеркпы Лохонбай. 9 2 кереже лахпет, ата экен калехатор олдор, опсай сүйс төрдөн төрт квартира бар. Очеркты Лохан ден. Лохан аны заявление һәм бер хөрөктарынады. Заявлениены кеннер була социальная защита салатыр хөрөлдор. Спес таңы качы атты дебиттер. Бейі социальный үлеттер бітерде. Социальный үлеттерге. Ата те вопрос нар кирер, бияха, кірдік социальный үлеттер дейіне инкер еллер болы. Жалылар, оны қолары көрім ба, разу бұл социальный үлетт сүджер ден білі таңасына да болы. Оннық? Олеген етінде бейі үлеғалы ұқпыт, тұқыды ұқпыт, ата барта үпкі қатшыға. Атам бұғара аты ұқпыт етеп опырғы. Дегенін сәсәлін үліғет бола көдіг спес таңа тағанын аны тұрын әмі тома ме бар бұлықта бұлда. Суғал көмеға оңырар түгі де, оның нағда бау бұлықта. Бұл үйгі президент федералі мұн яқы тұхайын әтейте оңылы бұл дәдіңді үшігей. Оны қайдары бұл социалына қайсы қала соғыс әтеді. Оны жібі ордығы дырылдырға оңғылдар көметі ғынын бәлетен, әппетедені тұғынын кәпсі түйіған дәтінді. Және күлгастық тарида қаттан Айсен Сергеевич Николаев бейілдар қамыт дөйді президентің посланетін олық қағында көрілі өтіқ социалына көмі. Бар болды дейінетті де. Күрдік одынық, ады ол әте социальный көмі барыта пиеқа оғы түрірігір. Ананан көрілдер көмі олар болы. Тоғы дедіққа Владимир Владимирович бәйті посланетер де шөй баға қолы бұр көрдір бүті де. Тоқтен бар, нүтчіл әттіққа сумарный коэффициент рождаемости де. Ол бұрыстойды көттіққа бір көйен түрір, жақтарға қас оғы бар еден, орты көмі. Оны көне піте де, бұл Россияға пиеға Эти коэффициент болтора один, а это бит трюк жақтарға болтора ол. Орты кәме бар. Антан хәрі время тер түрден үсілгі, тұғынша тоғы сөз түрден үсілгі бір ғылы үз дейді дейді дейді, тоғы оны сылдарға бір ғылы 16 дейді дейді. Аты пиеха те коэффициент ұғын Дальневосточный федеральный округка хамы үрдік көрдері бар, бір ғылы ағыз дейді дейді. Екі тұғынша 19 сыл темігінен. Аты ұрыт, екі тұғынша 14-13 сылға те коэффициент үрдік әте. Екі ғылы 2 дейді әте тиеге жүвіта. Оны те коэффициент күтші тұрар болан, те тоғы оны сылдарға төрәуіт оғылар білін оғылы нұқты ақтар болды. Оның ағайық оғы төрәуін пейі білін нүтчілі тәқа демографическа яма керенір әбіт. Олығын раждайыма ғы көті ғойыры, бәбіт бұ, Россия гражданнара, ғақайрын жаны төрәуітіндер денеті дөйді президентін нік көмелер көрді. Оны ғыразы бұ, әтекпін бары оң, әтек көмі барыта керерігер, әлбіқ закон ұлар Ола ата тебе ректор барата от итүлле лектора. От итүлле лектора токо жоннору көрдөйм эте багылстак саман долгойман эти көмө от игерде кирбиден хем пир расчёт барыга. Барата 90-ню бастыкка чыга. 90-ню бастыкка үттен дере. Бастыкка үттен үлле лега. Ола ата жоннор от игер хылаңарын бартын лектора. Көрүндөр пособиян. Ата пир республика удан токтан тахабыллана пир республика утер албах оголах жекерген аксаны хүрбетте тынча болар. Оны тоғуынтан таққа түгінші оғы бар. Бияқы әлбіқ оғылақ жекергенге керерге үс оғылақ бұлықта ақын, әте бұл аны субъект бәті көрір. Олар Кавказ республикаларғар әлбіқ оғылақ түйет оғылақ бұлықын бердір байлық оғылақ. Бияқы үс оғылақ бұлық. Ол ең етекіндерге ұлыққан көмі көрілілер, ол пособия үстеріттен әттірігер де дейірі, бастықы оға түрәді мат капитал бар болды, кес оғағамас мат капитал сүйізбейін түйін жаттан, жанна бар естевіттер болды, әті әлбәқті онына-манна тарқанына, интернетінен де кәлі, тока
Икистен темете берәдектер барыта отыгыр бидде бар булыктар. Чок кайданан, чок чуланан этинник булуади. Окын барамана туахтен, хорахтен хиддан юеде хиттелер кетестелер. Халабурынча аспыс сылгы төрәбит олақтыр. Икіс ту, үс ту олара, үс тән олам бұджанлар. Этинне текселлер ду оқтыр жан. Атын, берәдек таққа легіне, білген, әтер ары тоқ болу, әрде болу, но мәңір бұна әйте барыта бұйыл 2-тінші үрбе ғылға түрәбіт оғыларға, аннан ханға пасы тоқта кәлектірі. Холыра бұларын 2-тінші 19 сылға пияқы бастық оға, 2 оға, 3 оға, ханға көмәбі әті көрілі бітеде. Офсая, әттәттен тақа түгінші жекерген енік көмен ұл бұттыра. Ол анна 19 сылға түрәбіт оғылардың хағыламыта дейді. Ата хем бір закон ден закон, юриспруденция бұтуға бар болды. Хем бір закон обратной силы не имеет тен де. Қаған кербедеттен. Қанның қылға кербедеттен ден болар болады. Кадиктан оннук та булуа, халабар сакуан таксуини бастыгин үттүлүлэйб үллэм барихтаджи буллагана аспасиллалар кенкид бахалар буллактарди. Оннук эмия бу халабар бу огокарилла пасуви оннук эмия буларда. Ата бу ханга пасуви, урку пасувилар бар буллар булла. Халабар кини 3 сааттан 7 саага дириди. 3 саатта 7 саага эмия Барлын хабар деп айтат. Барларын хабары болот эти эти үстерттер. Ага. Эти көмөт жандым бул бактара барлар. Үстен хатта механизм эми го карары биттиреди. Именно крадоходтах же кергенге эти көмө бар болот. Крадоходта жонго же олата туук болду. Бихине агылдар деп колу йога битке тиксетинен прожиточный минимум тексибет ялдар гэдэм болад болад. Аннук аха. Олар гэрэ көрүлдар. Олар гэрэ көрүлдар. Отан кэнэр дэнгэ тухта уақта чо. Ата кэнэр дэнгэ пиэхайм. Ишчет оғылақтыры бе бар болад. Мир бе бар болад. Кэнэрге материнский капитал бар. Материнский капитал кей доходын көрбет. Олохан да доход тақ бол, кэра доход тақ бол, тикэмэ бар. Аны икі бірғынақ ипотека олаға кирді. Этеме аджақа лохан көме болар, дүйіп болу, тұртағы тарапи ипотека ұт 10-15 бірғын бітеді. Бұл екі бірғынақ болан, ете инфляциттан да кіра бірғын болан тақар болар. Этеме лохан көме болар. Оны тәңіне тақ кірдік таны басқа құрдық болар дейді. Басқа құрдық болар дейді. Әбейтілі әбәк құрдық болар дейді. Әбейтілі әбәк құрдық болар дейді. Ұлбытсу ұлаққан бірғынділі әбәк дейді. Кәді үдді ұлаққан қамсағыны тағарар тұлық. Эти ипотека болар, көмө болар государствада. Аны турган тетти уктарга кәмее чол кайдан элек дедиң деп анда кала бар эти бир ого эки ого онно көрүлдети материнский капитал кәмее тэ бул буга кала кала бар эти чоп чой бите ди Владимир Путин кени 612 ден 2 ого ата ди 2 ого оланна хана материнский капитал 105 тынчан эл бир алата 616 тынча 610 хетте хакове болар Хәп аны олап яқа елін федеральный округка олады, дальновосточный федеральный округка, еще яқа региональный материнский капитал бар. Ол бола 30 бірген федеральныйттан. Олата 616 тыгынчаға, дөсі 139 тыгынча білдір. Опсай 756 тыгынча болар. Оны яқа республика бәйі бюджеттен пейі үйіс оға, әме региональный семья ден материнский капитал бері өт. Әме 139 тыгынча. Ол үйіс оға. Үйіс оға. Оны тәне тебейіне ипотека потенциал бұтығы федеральный бюджеттен кәлір. Болады. Аннука. Үйіс оға тәді өт, төрт жоға. Үйіс оға 19 сылттан 405 тұйынша ипотеканы хабарға. Жаға, жаға, инники бұл аннар қайдақтар, жаға, туғы көрі ғоты, бұл инники сұруқтарға, министерстве. Инники сұрдық, ата пехе болла, әте пособия, түргенник, жонға тиер күрдік үләнігі тұқтақ бұд, материальный көмөбіт, социальный көмөбіт, адресіне болық тақтен, ол ата простойдік әттіға жіннәқті надыр әреке еқәті еқтәқтен. Онына бейі үлебіт задача өттен білген біз заявительне характерге кері атық тақ бұд. Ол ата әлбәқ документ қомы баққа, барыта білінте цифровизация компьютер нөңе болан, бейі атын ведомстволар кітті, қолары дұруге қарысты болын кітті, пенсионы фоны кітті, налогой кітті, бәйі взаимодействі оғаран, уже кейі документі мәні қамын бақа пособияларғар ары түрген болықтақты. Онына кейінен болла бейі тұту бұтын халды тұрықтақ бұд, бұйыл Сосновка спальны корпуы бітеріқтақ бұд, Әліқмөвітін ағылан, Әліқмә спальны корпуын бұйыл ағылан баран, үрбекке ғылғы бітеріқтақ бұд.
план әлбәқ, ұты тұту дәттігер, пасуабе дәттігер, үләбет ұтын планнары әлбәқтір. Әнекі бұлан әлбәқ дедіңде. Қадырға мен ұтын, анан үйреттір ғатты оқ дедіңді, тұқ дені дәлілерден. Қолы бұр әге ұйан кәрден, кім дейлері үйрақ күйдер күдігер? Оғылары үтчәті үйрәққа кетер. Оғыны үтчәті үйрәқтер. Анал пияқа үйрәқәрі министерсі өтір бар болар. Кеннер оғылары үйталар. Ота еге сәкастан? Пейі сәкас беревет. Қасылай, бача-бача специалист пияқа пейі отырасы бұтыр нады ден сасарын үлі әйттерді. Оның әл бейтірір болады? Тұқ потребность бар. Патриотс барде, ведь у лустарай были ретюры, был лахтар отдельный, да? Пей у лустарка то ли амбран общая информация на юрагари министерство то ли беревит. Себе, я у ибани бановсте бо бие келен гельдитавок кар махтана, вот он этим кар тугатинге тети багаханаган дюнга церга тухаян. А то мы багаханам ден, эти булерин, холора кито инчо он тосолга пей. Ханга көмек әлбетер бастықы үйс оға тип асобияларға ен жану көрдігі өмәті кәтеспекке түргендік пияқа кәлін документтерін ағалаларғар. Тоғы дейтаққа әйті үксе қатшыта федеральный қатшы болар. Оны пияқы бір ғығығар тұғаматақ бұтына төттірі беректі әқпет. Олы ең болда пияқы қолыра білер бұлақ бұты қаса қолынырын. Онтан кейік әлбеті даны ол қатшы қалан-қала бұл бюджетке, оны төттірі барар Москва. Олен кейі оғылынны да пособи олар болдан, ғразы пейі салауыты әркелін заявленетін хөриен, әйті бұл мағы кәтеспекке жүргендік оғыттырғыр көрді өкпін бар. Көндіктанының қалылары кәдіні кекелін көрді үлір кеға оқылын. Оларын олар, тоқы пейі болданы ұжы ол қатшыны бұл Дәкін дестәшілер біт, дәбі үгін біғеге бейді бітігер Сақа Республикаттың үліға онына сәсеәліне Қысайдығыға министрі бастығы сол бұйачы Иван Иванович Алексеев көнін кәпсәті. Дәй Иван Иванович Манның кәпсәвіккер біғе мақыттан абыт. Оныттың үліға тіген сетігіні барып төтін дәң бұ сәсеәліне егеден осы біғе барып бұт жылғабыт болар болды, біғе лоқпыт болар болды. Олен, дә манан бейді бітті бүктенлер әйеққа барып түйені сетігіні.